Getah Katilayu. Ini getah Katilayu asli. Untuk mengetes keasliannya, kita lihat berikutnya. Nih. Ini air biasa. Dan ini air yang kita campur dengan garam. Kita aduk-aduk. Bah, kita lihat getah katilanyu kita masukkan dalam air biasa tenggelam, masukkan dalam air biasa getah katilanyu akan tenggelam, dan bila dimasukkan ke air garam, coba kita lihat akan mengapung, terapung. Nih, lihat. Dan kita masukkan lagi ke air biasa. Akan tenggelam.